A jako... Čemu všetkému se venuje vo firme táto já? Asistentka? Julia. Julia. Zvládá úplně všetko. Největší posila vo firme za poslední rok. Všetko? No, minule má zachránila. Úplně tam zažiarila. Teda jeden projekt zažiaril. Žiarivá Julia. Idem si zobrať něco na pitě. Donesiem aj tebe. Pardon. Keď sa dívam na ten jej pevný oblízadok, tak sa vlastne ani tým chlapom nečudujem, že všetci na ňu zízajú. Nie? Ja by som si taky chcela chytiť. Aspoň raz. No, s takým zadkom a veľkými kozami to má fakt jednoduchšie. Je sebavedomá, prirodzene sexy. Dokáže vyniknúť nejako my. Také... nevýrazné šedé myšky. Teda... Tu si... Skoro jsem tě mezi ostatními neviděl. No, co jsem hovorila. Na zdravíčku. Ano. Na zdravíčku.